BUSİNESS CHANNEL Türk izleyicileri merhaba. Ben ÇAÐLA NECAT. Bir Bundan Daha Nasıl Olur programında sizlerleyim ve bugünkü konuğum çok uzaklardan geldi. Nasıl bu kadar şanslı olduk? Kendi alanında çok ünlü, çok bilinen, çok değerli bir kişi, astrolog. Ve aynı zamanda onun kitabını, Sabian Oracle kitabını Türkçe'ye çevirmeni ve hatta onun Avustralya'dan ta buralara gelmesine vesile olan ZEYNEP TÜRKOğlu ile beraberim. Lynda Hill, ZEYNEP TÜRKOğlu, hoş geldiniz. Hoş bulduk ÇAÐLA Hanım. She's welcoming us here. Welcome, Hello, Lynda. thank you for having us. How did we get so lucky to have you here? Welcome there. Zeynep, daha kolay olacak seninle başlamak. Bize biraz kendinden bahseder misin? Astrolojiye nasıl merak saldın? Ve bu kitabı nasıl çevirdin? Kitabı çevirme sürecin, kitap nelerden bahsediyor? Sabian sembolleri nedir? Ve astrolojideki önemi nedir? Tabii ki seve seve Çağla'cığım. Şöyle astrolojiye 17-18 yaşından beri astrolojiye dair okuma yapıyordum ve yabancı astrologları takip ederek, aslında Susan Miller'ı takip ederek başladım ben astroloji alanında çalışmaya ve benim için daha çok bir hobiydi. Daha sonra yüksek lisans eğitimim sırasında bir yandan da çalışıyordum. Tayland'da yaptığım bir iş gezisinde. Tayland'da? Ziyaret ettiğim bir tapınakta gerçekten güzel bir deneyim yaşadım. Beni çok etkileyen bir deneyim yaşadım. Bunun arkasından biraz daha karmaya, hayatın derin anlamlarına dair merak geliştirdim ve eğitimler almaya başladım. Arkasından astroloji alanında ilerlemeye karar verince... Kaç yıllarıydı? 2012'de ilk bu benim başlamam, 2012 profesyonel anlamda bu alanda çalışmaya başlamam 2012'de oldu. İlk eğitimlerimi o sırada aslında almaya başladım ve ilk yola çıkış noktam astroloji değildi aslında. Daha çok karma, bilinçaltı ve psikolojik açıdandı incelebilirim. Fakat yolun sonunda Jung hayranı olduğum için, Carl Gustav Jung'un hayranı olduğum için bir noktada psikoloji ve astroloji bağlandı kaçınılmaz olarak ve o alanda profesyonel eğitim aldım. Arkasından astroloji, sen de biliyorsun, çok derin bir alan gerçekten de ve pek çok farklı ekol var. Sembolik astroloji de bunlardan biri. Sabian sembolleri de sembolik astroloji alanında en önemli eserlerden biri. 1920'lerin başında Mark Edmund Jones yaratıyor ve birkaç versiyonu var. Ben bunun sevgili... Bunun ortaya çıkış durumunu anlatmak ister misin? Tabii Beraber ki. mi anlatırsınız? Şimdi Lynda da eminim ki çok güzel anlatır. Ki çünkü direkt onunla bağlantılı bir hikaye. Fakat hani çeviri yapıp izleyicileri aktarmak yerine Lynda'nın hikayesini dilersen paylaşabilirim ama onun iznine Onu da bir alayım. soralım. Should I tell the story about how did it start, about the Sabian symbols? Yes, that's a great idea. Yes, Okay. yes. Okay. Şöyle, 1925 yılında Mark Edmund Jones, kendisi bir astrolog, aynı zamanda Hollywood senaryo yazarı, aynı zamanda bir kilisesi var ve orada papazlık da yapıyor ve ezoterik konusunda çok ilgisi olan bir beyefendi. Yaptığı çalışmalarda Zodya'nın 360 derecesinin sembolik anlamları olabileceğini düşünüyor ve bu konuda kendisine yardım edebilecek psişik bir medyum arayışına giriyor. Bu şekilde Elsie Wheeler'la tanışıyorlar. Elsie Wheeler ileri derecede artrit hastası bir hanım. Tekerlekli sandalyede ve başını bile çevirmekte zorluk çektiği bir yaşam deneyimi var. Dolayısıyla dış dünya ile çok fazla bağlantısı olmamış. Yani kolektifle zihni çok kirlenmemiş bir hanımmış. Ve bir günde San Francisco Balboa Park'ın girişinde arabada oturarak bir günde bu sembolleri yazıyorlar. Tek bir günde. Tek bir günde 360 dereceyi Elsie kendisine gelen görüntüyü söylüyor. Mark Edmund Jones da hızlı hızlı bunları hemen kağıda geçiriyor. Şimdi bunun önemi şu, sembolik astroloji açısından gerçekten de gezegen derecelerimize ya da o günkü ayın derecesine baktığımızda bile yolumuzu açıyor. Fakat bizim ülkemizde ayrı bir bağı var Sabian sembollerinin. Öyle mi? Evet. Çünkü Mark Edmund Jones şunu söylüyor o sırada ki bu bana çok etkileyici ve ilginç geliyor. 1925 yılından bahsediyoruz burada ve bu kitabı yazdıktan sonra sembollerin antik zihin matriksinden bir Sabian, çünkü Sabian kardeşliği diye
bir topluluk olduğu söyleniyor ve bu kimselerin Harran'da yaşadıkları ve Mark Edmund Jones'un direkt ifadesi Harran'dan bir Sabian kardeşinden bu sembollerin kendilerine yardımla geldiği üzerine. O yüzden bu bizim topraklarımızı da Kanallıkta mı yani kısaca? Kanallıkla, evet. Bu topraklardaki Harran'dan Harran'dan. bir Sabian kardeşinin yardımıyla, onun kanallığı vasıtasıyla, Elsie'nin yaptığı kanallık vasıtasıyla bugün bu kitaba sahibiz aslında. Linda, I wonder, like, how did you meet with this subject, astrology, Elsie? How did I come to it? Well, my father was an astrologer, and he was an astrologer in the 60s and the 70s. Do you Ben want nasıl Linda'ya ben nasıl bu konularla başladığını, bir araya geldiğini sordum. And he was also a spiritual healer. He used to study Edgar Cayce, the sleeping prophet. Babam aynı zamanda hem bir astrologtu 60'lı 70'li yıllarda hem de bir Şifacıydı. Şifacıydı. Ruhsal şifacıymış. Hatta Edgar Cayce, bu alanda çalışanlar Edgar Cayce'nin adını mutlaka duymuşlardır. Kendisi tanınan bir isim. Babası onun çalışmaları üzerinden ruhsal şifa çalışmalarını yaparmış. O yüzden çok erken yaşta Linda babasının astrolog olması hem de aynı zamanda bu ruhsal şifa çalışmaları yapması nedeniyle zaten yaşadığı, büyüdüğü evde iç içeymiş bu konularla. So you were always together with these subjects with your father. Well, I didn't live with him, but he influenced me a lot where he would talk about it. I never thought it was strange, you know. Babamla çok yaşamadım fakat sürekli etrafımda vakit geçirdiğinde sürekli etrafımda bu konular konuşulduğu için ona yabancı olmadığını, hiçbir zaman bunlara yabancı olarak büyümediğini dile getiriyor. You were in Australia or different? I was in Australia, yes, and I had two small children, and I saw an advertisement in the newspaper about do you want to learn more about yourself through studying astrology? And I thought, yes, I want to do that. Avustralya'da yaşıyormuş, Avustralya'da yaşıyormuş, 2 çocuğu varmış ve gazetede bir ilan gördüğünde ilk aslında eğitimini astroloji alanında almaya başlamış. Kendinize dair daha fazla şey bilmek, tanımak ister misiniz şeklinde bir gazete ilanı görmüş ve arkasından aslında bunlarla daha fazla ilgilenmeye başlamış. So which year was it? That was Hangi yıldı diye 80, sordum. 86, and then in 87 86. I started studying seriously. That was just a small group learning some very basic stuff. 87 yılında yeni temel şeyleri öğrenerek başladım aslında. And then I felt like I wanted to go much Ve deeper. devam etmek istiyordum diyor. And then I loved astrology. I couldn't learn it fast enough. Astrolojiye bayıldım ve yeterince hızlı öğrenemiyordum, doyamıyordum. So I did the first year İlk yıl yaptım, çalıştım. where I learnt to do charts by hand. Elle yapıyorduk o zamanlar. No That's computer. difficult then. Yeah, I did 200 charts by hand. Wow. El yardımıyla 200 harita yaptım, harita okuması yaptım diyor Linda. Şimdi şu anda bilgisayarlara bir düğmeye basıyoruz ve bütün bir harita karşımıza çıkıyor. O zaman her birini teker teker bulup da yazı yapılıyordu, yerleştiriliyordu. Biz çok şanslıyız şu Ver anda belki. gerçekten de. Gerçekten çok şanslıyız. I then did second and third year together. I wanted to 2 do ve third 3. year. yılı beraber yaptım ve So I was learning about stuff in third year that I haven't even yıl done in öğreniyorum. second year. I mean, it İkinci was. yılda yapmadığım şeyleri öğreniyordum 3. yılda diye bahsediyor Linda. But I really couldn't learn it fast enough. And then towards the end of Ve sonra those doğru studies, o çalışmaların my teacher happened to Öğretmenim. mention the Sabian symbols. Sabian sembollerinden bahsetti. So your teacher knew the Sabian symbols. Yes, and Öğretmeni biliyordu diye sordum. he didn't use them a lot. Onları çok sık kullanmıyormuş öğretmeni. He just mentioned them in one class. Sadece bir sınıfta böyle bir şey olduğuna değinmiş. But when I heard it, I went, "Oh, I have to know about Bunu that." duyduğum anda diyor, daha fazlasını bilmem gerekiyor dedim. And right then, I was having my birthday, and a Doğum günüm friend geliyordu. did a psychic reading for me Ve bir arkadaşım benim için psikolojik bir okuma yaptı. at my birthday party. Doğum günü partimde. And she said,
I will do a quick reading for you. And I said, Senin that's için great. çok hızlı bir okuma yapacağım demiş arkadaşı. So I taped it, and she said, you will do something really different in astrology. Astrolojice çok farklı bir şey yapacaksın demiş. And she said, you will lecture and teach, Öğreteceksin, ders vereceksin. and you'll travel, and you'll go to the United Ders States, edeceksin, Amerika'ya gideceksin. and you'll write several books, but one will be really big, she said. Bir sürü kitap yazacaksın ama bir tanesi çok büyük olacak demiş. And at this time, I O couldn't zaman even stand up in front of people and speak. I was so nervous. insanların önünde durup konuşmaktan bile tedirgin oluyordum diyor Linda. I remember one time I wanted to be sick, standing in front of people. İnsanların önünde durup konuşmak yerine hasta olmayı tercih etmiş hatta bir defasında. So I said to her, well, what would I write a book about? Aries, Taurus, Gemini? Yani ben neyle ilgili kitap yazacağım? Koç, Koç, boğa. Yani What? film yazacağım. What? Neyle ilgili olacak? And she said, I don't know, Linda. I'm just telling you what I'm saying. Sana, bilmiyorum, ben sadece sana söylediğim şeyleri söylüyorum demiş arkadaşı. So about 2 weeks later, I was sitting in my office, and I went, I want what she said. 2 hafta sonra ofisinde otururken onun söylediği şeyi istiyorum demiş. It was really strong. Ve çok kuvvetli hissediyordum bunu. And I didn't know that I wanted that before. I had no idea. Ve böyle bir şey istiyor olduğumun farkında değildim. So I sat in my chair and I just asked. I said, I want to write a book. I want to do something that no Ben one else kitap is yazmak doing. istiyorum. Kimsenin yapmadığı bir şeyleri yapmak istiyorum. I want to do demiş lectures. Linda. Dersler vermek istiyorum. And then about a month later or something in Sydney, I gave a lecture. Ve Sydney'de bir ay sonra bir Ders ders vermiş. Çok And I- kısa süre, harika. And I wasn't nervous. Ve hiç de sinirli değildim. And then within 6 months, I was invited to speak in the United States. Ve ilk 6 ay içerisinde Amerika'ya Yep, Gidip konuşmacı Gidip olarak. konuşmacı olarak. Arkadaşı çok iyiymiş. happened What a like great that. So your friend was very good. Yeah, your she was very friend good. is She really didn't get everything İyiydi right dedim. all the time, but this day she was very good. Her zaman her konuda doğru bilmiyordu fakat Ama bu konu Çok o güzel gün çok okuma güzel bir yapmış okuma yapmış. gerçekten de. Was Wonderful. extraordinary. And so now I've written, a really big book on the Sabian Ve symbols. Sabian sembolleri üstünde şu anda çok büyük bir and famous one ve Yes. ünlü bir kitap Bir kitap, yazdı. evet. And I've been to the United States Ve Amerika'ya gitti. 29 times 29 kez Evet. gittim diyor lecturing. ders vermek için. I've done a And lot you of were also looking for Elsie Wheeler. Elsie Wheeler. You were after her, right? Yes. Well, Elsie'nin peşinden gittin diyorum, öyle değil mi diye sordum. she died in 1938. 1938'de yılında ölmüş. And there was nothing known about her. Ve ona dair bilinen hiçbir şey yokmuş. So I really looked for Elsie in the States and through Ancestry.com. Ancestor.com yoluyla Elsie'yi aramış. Bulmaya Elsie'nin çalışmış. Hı hı. peşine düşmüş. I spent a lot of time on that. Years I spent doing that. Bunu yaparak yıllar geçirmiş. And I found some interesting things. Should I talk about the names? Yes. Um, Ve çok ilginç şeyler. Bu işin bu kısmı çok enteresan aslında. Eş zamanlılıkları Eş zamanlılıkları anlatacak anlatacak şimdi. Linda. Elsie ile arasındaki Linda'nın. yeah. So. Sadece isimler üzerinden. Oh, I'm sorry. So here I am living in Australia. She was from Southern Burada- Illinois, Avustralya'da yaşıyordum. O Illinois'da yaşıyordu. and when I first found out about Elsie, found some things about her family. Ailesinin kim olduğunu buldum ilk önce. I discovered that her mother's maiden name was Louisa Hill. Onun annesinin Annesinin kızlık kızlık soyadı. soyadı Louisa Hill olduğunu. Louisa. And my Louisa name is olduğunu Linda buldum. Hill. Benim ismim de Linda Hill. But when I first read it, when I first saw it, it said L. Hill. Ve ilk gördüğümde Wow. isim Louisa Yeah. Hill olarak değil, L. Hill olarak yazılıyordu. Yani Linda'nın ismi. Kendi baş harfi Kendi ve baş soyadı harfleri ve yani. soyadı olarak. It was absolutely amazing. İnanılmaz bir şeydi bu. And some years before that, I had given birth to my daughter, Birkaç yıl önce kızına doğum yapmış o tarihte. and we didn't. We were definitely going to call her Jessica Hill,
Biz ona Jessica Hill ismini verecektik. But then Fakat daha sonra we thought to call her Helen. Jessica Helen demek Helen istedik. Hill. Ve ismi kızının Jessica Helen Hill oldu. And then I found out that years after Ve that, yıllar sonra fark ettim ki I found out that Elsie buldum. Wheeler's grandmother's name was Helen Hill. Elsie Wheeler'in büyük annesinin ismi de Helen'di. Wow. Yeah, and when we named Jessica Ve Jessica'nın ismini verdiklerinde Jessica Helen Hill, I Jessica said Helen Hill olarak one day we will know why we called her Helen, bir gün bileceğiz neden ona Helen ismini verdiğimizi diye düşünmüşler. because we didn't know. Çünkü bilmeyerek yapmışlar. Nasıl yani İsim Helen gelmiş dedik. ona. İsim gelmiş. So this is the spiritualist medium that gave birth to the Sabian symbols. Ve bu Sabian sembollerinin Sabian. doğmasını sağlayan Kişi. spiritüelist medyumdu Elsie Wheeler. That's Evet. right. And she was for 30 years in the Home for the Incurable in St. Louis. iyileşmeyecek olanların gönderildiği bir hastane varmış. 30 yıl kadar da burada, 30 yıl boyunca burada kalmış. Çünkü kimsesi Hatta 3 yok. yaşından değil mi? 3 yaşından. İlk annesini kaybediyor 3 yaşında. Evet. Ee, She has a very tragic story. She had a really tragic story, and she was in a wheelchair from the age of 3. 3 yaşından itibaren tekerlek sandalye. sandalyede oluyor, annesini kaybediyor ve 30 yıl boyunca hasta olanların ve bir türlü iyileşmeyeceği, ölmesi beklenen kişilerin yanında yaşıyor. bakım yapıldığı bir yerde yaşıyor, evet. And an orphan. She was an orphan. Ve yetim, öksüz olarak. And so she moved to San Diego in... Ve San Diego'ya geçiyor. daha Yeah, sonra. and in 1922 she was 1922 yılında, 30 something, I'm forgetting right now. 30'larında. And she then lived with a man called Frank Baxter. Ve o Frank Baxter isminde biriyle yaşıyor Yaşamaya başladı. Elsie. And when I was 11, I wanted to change my name to Baxter. Ben diyor Linda soy ismimi Baxter yapmak istemiştim. 11 yaşındayken. 11 yaşındayken. And I didn't know anything Ve about buna dair hiçbir şey bilmiyordum. Elsie Wheeler or the Sabian symbols at 11. 11 yaşında Elsie Wheeler veya Sabian Sabian. sembolleriyle ilgili hiçbir fikrim yoktu diyor. And the reason I wanted to change my name to Baxter was because my Ve my ismini mother Baxter'a çevirmeyi arzu etmesinin nedeni annesinden dolayıymış. my mother married a man called Ian Baxter. Ve annesi Ian Baxter isminde bir kişiyle evlenmiş. So my mother and my stepfather and my sister were all Baxter, but I wasn't Baxter. Çünkü üvey kız kardeşi, annesi Kardeş, annesi, onların ve hepsi babası Surname. hepsi Baxter'mış ve Linda öyle değilmiş. soyadı farklıymış. Soyadı farklıymış. Bundan dolayı onlarla beraber olmak istiyormuş Baxter ve olmak istemiş. isminin Baxter olmasını istiyormuş. So I'm looking at this name, Frank O isimlere Baxter. bakıyordum diyor Frank Baxter. Elsie Wheeler is Elsie'nin living with him in San Onunla yaşıyor Diego. olması San Diego'da. And then my mother, Ve annesi, Many annem years diyor, before- Linda yıllar önce she broke up with Ian Baxter, Aiden'le ayrılmazdan önce divorce, boşanmışlar. and then she married a man called Frank. Frank isminde biriyle evlenmiş. So Elsie lived with a man called Frank Baxter, and my Ve stepfathers Elsie, were Baxter and Frank. Baxter ile beraber yaşıyormuş ve onun üvey babalarım diyor. Birinin isminin soyadı Baxter, diğerinin ismi Frank. Frank. Tamamlamış Crazy. yani. I know it's crazy. There was many more too, but you Ve know bunun those gibi ones bir will do. sürü inanılmaz eş zamanlılık yaşamış, fark etmiş Linda bununla ilgili olarak. It happened a lot with me with the Çok. Sabian symbols. These types of coincidences or synchronicities. Eş zamanlıklar, tesadüfler, tevafuklar bu şekilde. Sabian sembolleriyle çok Surprises. çok karşımıza çıkıyor. Amazing stuff. So yeah, so I was investigating Elsie. It was I still want to do some more of that because there's some things that I Ben de don't daha farklı şeyler understand. yapmak istiyorum bu konuda diyor. Çünkü daha çözülmemiş. Araştırılacak şeyler var hala bu konuda. Both of her parents died before she was 7. Anne babası 7 yaşın, ikisi de o 7 yaşından yaşına önce varmadan önce ölmüş. She was the youngest of 5 children. Ve 5 çocuğun en küçüğüymüş. And she was an extraordinary spiritualist medium. İnanılmaz çok özel bir spiritüel medyummuş. Yeah. She was 30 Elsie. years in the Home for the Incurable amongst 30 people yıl who were dying. Boyunca ölen kişilerin içerisinde ve bir bakım evinde Yaşamış. yaşamış.
So Difficult life. yeah, very difficult life, and Çok zor bir yaşam. also it's a long story, a little bit too long, Çok but uzun bir hikaye bu aslında. her guardian Onun koruyucuları, was her step great uncle, büyük amcalarıymış. so not Üvey- not üvey- blood related. kan yoluyla, kan bağı olarak değil de daha And farklı when Elsie şekilde. was still little, still quite young, he shot his wife in the head. Aa, Ah, I didn't I know know. this. I've told her about that. It's like, Amcaları karısını, Murdered büyük his wife. amcası Kafasından öldürmüş karısını vurarak kafasından öldürmüş. vurarak. it was his Eşini third öldürmüş. wife, Üçüncü eşiymiş. and he wanted to run off with a woman much younger than him. He Ve was in his kendinden çok 60s. çok daha küçük biriyle kaçmak Kaçmak istemiş istemiş. bir kadınla. So crazy life, you know. Çılgın bir yaşam yani. And then he ended up in jail, Ve tabii tutuklanıp Sonu hapis hapis oluyor. and so she had another guardian. Onun tekrar onu koruyan Başka bir koruyucusu, bakıcısı, vasisi daha vasisi. varmış. because she was an Pardon. orphan, Çünkü o bir Çünkü yetim, yetim. öksüz. and this guardian ended up shooting the marshal, like the sheriff, you know, like ve bu da şerifi vurmuş. they shot each other. Öldürmüş. Birbirlerini Vurmuştur ve ikisi de Ve ölmüş ikisi de orada. ölmüş orada. He was the postmaster. Her guardian was the postmaster. He was in charge of the post Postacıymış. office in that Post office. area. And Ofisinin. he had a big argument with the Ve kavga sheriff. yapmışlar Let's call it şerifle. that's easier. And they shot each other in the street Birbirlerini and murdered each other. what a days. What days. I know. Wow. Birbirlerini Sokak ortasında. sokak ortasında silahla öldürmüşler. Şerif ve posta ofisinin başındaki vasisi Elsie'nin. So she had a lot of loss, you know. Yani kısaca Very tüm hayatı tragic. boyunca son derece trajik hikayeler, olaylar yaşıyor. Durumlara maruz kalıyor Elsie. It's you know, I think the step great uncle he wanted to be her guardian because he wanted to take her pension. Üvey Ama- amcası onun vasisi olmayı istemesinin nedeni bu durumda olan insanlara devlet yardım veriyor. Çünkü onu almak istemiş. Çünkü daha önce Linda buna benden bahsetti. Belgeleri gidip Amerika'da buluyor. Sakat olduğu için değil, devlet ona para bağladığı için ben kabul ediyorum. Adam bunu yazmış zaten. Büyük üvey amca. I talked about the, you know, the pensionary money. The Oh great yes, thank uncle, you. Yeah. So, Big Zeynep story. Cruel man. Zeynep, very. Linda, Çok fazla. I think we have finished the first section of our talk today, but there's so many more Teşekkür coming ederiz. up. Okay. So let's say bye for now, We'll do more. and do another program for the next week. Teşekkür you ederiz so bizi much. ağırladığın Ve için. ben şey dedim, ben Linda'yla Zeynep'i bırakmıyorum. Çünkü konularımız uzun. Daha kitaptan bahsetmedik. Sembollerini konuşacağız. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere ve yine Zeynep ve Linda'yla alacağım. Hoşça kalınız.